Konojel ri winaqil aj Paxil Kayala' ri ketzalij uloq pa we tinimit, are taq ke'ok loq kesolix kumal ri ajkunab' rech q'atb'al tzij utzwachil. We k'o jun chi kech tajin kuk'ut rib' ri yab'il che, ktaq b'i aninaqil pa ri ja kunanib'al. Konojel ri winaq kepe pa ch'aqap ja' e aj Paxil Kayala', are taq ke'soloxik man k'o ta ri yab'il chi kech ke'taq b'ik pa taq kachoch kuk' kalaxik. Rajwaxik b'a' keqato' ri qawinaq rech ke'tzalij pa taq ri kachoch. Ruk' kchajix ri kitzalejem ri qawinaq k'o kik'aslemal taq ri tinimit, pa junamil kojtob'an chech uq'atuxik ri yab'il coronavirus. Are uno'jib'al ri wokaj aj Paxil Kayala' kech ri winaq elinaq b'ik ruk' utob'anik ri K'iche' Mayab' Chochi', raqan uq'ab' ri Mayab' Chochi' rech Paxil Kayala', xuquje' we k'ax wachib'al.